الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رب، إن ذنوبي في الورى قد كثرت، وليس لي عمل في الحشر ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي محمد وهذا القدر يكفيني. يا رب صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. يا سيدي يا إمام الحرمين ويا شفيع المذنبين، صلى الله عليك ما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. يا ربي صل على ذات المحمدية صاحب الجناب المقدس صاحب الأنوار البهية والطلعة النورانية والأنوار الرحمانية. يا رسول الله، هي أمدمها دايكبونا تدجين بهارا يكمين خدي تعالى عز وجل ما بدي خاطري فيمها مبارك مج خير وبركته محروم نك. يا ربي أم حمدا تتكن حتى راضي بين، أم حمدا تتكن پشتی راضي بونه. يا رب براي خدا إيمان وبهوري از وصيتا جناب خدا عز وجل نفسا خودكم لواء دمات بيجي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا قلي خدا بهوري هيا وش خدا عز وجل هبه. قلي برا سلاحك هيا ندفع بريقي كافرات شيد بي وندفع بريقي مسلمانات شيد بي، ناتو بيكاري نا أوروبا بيكاري نا عرب بيكارن نا عجم بيكارن. أف سلاح هان جناب محمد عليه الصلاة والسلام سرد دولتي مظن بيش كنان، دولتها بيزنس ودولتها فارس. أف دعاي هان أف سلاحي هان يونس جبني آغي خلاص. أف دعاي هان خدي تعالى موسى فرعون قرطارك. أف دعاي هان خدي تعالى تشل عشيرة عربة تار وماركن روجا خندقي تونيلي قلدورا مدينة كومبون خدي تعالى تار وماركن. يا الله چه سلاحة أف سلاح بكيرة بي كز خل بيشاوي ناقري نمظن نحاكم نظالم نبي إيمان نبي إيمان. أف سلاحي هان سلاحي قازي كرنا خداد سلاحي دعاء. دعاء قلي مسلمانا عبادته خيا، دعاء ميجي عبادته، دعاء سر إيمانيا، دعاء چارا إنسان بكسو وبدوستا، دعاء سلاح هر إنسان مسلمان تك بطنقاية، دعاء سلاح هر إنسان يا قبري خبدي خدي تعالى عز وجل. خدي تعالى بيتي عز وجل وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. بري خبدنا من دعاكم أزي دعاي وقبول بكم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. كي ايجو دعاء إنسان محتاج قبول دكي، كي ايجو دعاء إنسان طنقاية قبول دكي، كي ايجو دريه خيره فتكي ايجو دري تنقرتن خداي عز وجل. قال لي مسلمانا إنسان الدري بخي إلا دري فبي، إنسان يجي دعاء بكي لابد أف دعاء قبول به. بخبر ما صلى الله عليه وسلم وك إمام ترمذي رواية كذي حديثها أحمد بخاري أدب المفرد الجناب أبو سعيد خدري وبخمبر قوتية إنسان مسلمان ما من مسلم يدعو الله عز وجل بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم چمروز دعاك بكي خدا عز وجل. أف دعايها تقنهتي تنيا تقد كرنام رفاتيتي تنيا أف دعاء بوشناري إلا أعطاه الله تعالى بها ثلاث خصال. إلا خدي تعالى في دعايها سلشتا بكي يان دعاي بي قبول بكي برحال دا، يان بنبري دعاي بي قبول نبي بلايش دوري بكي. Yan bemberî wî duayê ku ne bela pê ra bûye û ne qebûl bê roja qiyametê Xwedê Teala pê gunhê wî efû bike. Dua boş nare. Guhdar bike vê hikmeta Îbnu Ata Îskenderî Xwedê Teala rehma xwe lê ke. Îbnu Ata di hikmetê xwe de dibêje çi? Dibêje la tutalib Allaha Teala بتأخر طلبك ولكن طالب نفسك بتأخر أدبك. Xwezî û manayê zanîbane. Şêxê me Doktor Seîd Ramadan Elbotî Xwedê Teala hezar rehm lê kir bêje çi? Şerha Hikmeta Îbnu Ata. Bêje hesab Xweda re neke çima duayê te qebûl nebûya. Nebê ya Rebî çima te duayê min qebûl nekiriya. Nebê ya Reb çima ev dua te qebûl nekir. Nebê çima te ev daxwazê min cî neanî. Bêje hesabê bêedebiya xwe bike heya niha tu li ku dê bûyî. Çima tu xwe rast nakî? Çima tu xwe terbiye nakî? Hesab Xweda re neke, hesab nefsa xwe re bike, û tu zû nehat nerî wî nexist. Gelî musulmana, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ji hedîsa Ebdullahê kurê Umer di Mustedrekê Hakim ala Sahîheyn bijê Pêxember gotiye men serrehu en yestecîb Allahu Teala lehu fi şedaid însanê dixwaze Xwedê Teala tengayiyê de duayî qebûl bike bila dua ji Xweda bixwaze di ferahiyê de. Xwedê Teala nas kin di ferahiyê de. Xwedê Teala nas kin di ferahiyê de me halê we xweş. Xwedê Teala Ezze we Cel wê rehma xwe bi we dê tengayiyê de. Brahîmê Edhem Seyîdê Ewliyaa kete gemiyê de. Gemî tişî gunehkarê weke min û we ne. Mewc û dalxe rabûn, şape rabû ew gemî rakir û danî, rakir û danî, ê girî girî, ê ki gi nalî nalî. Lakin ev zatê Îbrahîmê Edhem paldayî ye, natirsê, ehlê îmanê got erd û ezman lev kevê gerek netirse. Qiyamet rabê gerek netirse. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوه فاخشوهم عالم قشت وكون بويا تعديل وكن فزادهم إيمانا إيمانا واسس نبو مخابر یەکی مسلمان تێکێ بە تەنگاییە دا خودی تەعالاش بێ بکە من قسەتا ئیبراهیم دەوام کردن تێکێ بە سقنتیکێدا شوبهت کردن ئیمان ئابیدا چمە دوعایم قبول نەبووە حساب نسا خۆرەکە چمە تە بێ ئەدەبی کریە چمە تە تەرکان مێژێ کریە چمە تە خودی دوور کەتی وا بێژە ڕابوو هاتن جل ئیبراهیمی ئەدهەم سەیدێ ئەولیە ئاگۆ سەیدا ماتحالێ مە نابینێ ئیبراهیمی ئەدهەم دەستی خۆ ڕاکرد بۆ هەلدا دگۆتن گۆتن گۆ یا رب یا رب ئەڤا تە غەزەبا خۆشانی مەدا دەکا ڕەحمە خۆی شان کی کارێمی دوعایی بێژ یا رب ئەڤا تە کۆرۆنا سەرمە مسلط کرد ئەم پێ نکارم یا رب دەکا درمانێ وێژی بشێنە یا رب بێژێ گۆتنا خۆ تمام نەکرد حتا گۆ ئەو ئاف سەکینی وەکە سەر یاغێ بسەکنێ ئەو گەمی سبحان الله سبحان اللە چقاس خودی تعالی ڕەحماوی هەیە چقامش خودی تعالی دوورن چقام محتاجی ڕەحماوینە مالک بن دینار هاتیە جامیێ گوملەتێ وی باژاری تێنە جامیێ دوعات کن باران وەرە وەک ئیساڵ باران تونە ئیمتسال باران ژ گونهکارا نەماتێ باران بزناکەرا نەماتێ سنجێ فایزکەرا باران نەماتێ والله نەماتێ هاتە جامیێ جەماعەتەکە وەکە جەماعەتە حاضر هاتن دوعا کردن دوعای وە قبول نەبوو چون عەسرێ هاتن دوعا کردن دوعای وە قبول نەبوو مەغرەبێ هاتن جامیێ دوعا کردن دوعای وە قبول نەبوو هاتن عشای دوعا کردن دوعای وە قبول نەبوو مالك بن دينار ولا حول ولا قوة إلا بالله. ئەفقاس عالم فەگەریان وی ملەتی چ دلی حتا باران نای گوال جامی امام دەرەنگی شەوێ بۆ دەریبە بوو گۆمدی ئینسانێک دەرباس بوو کنکە گۆ واللهی وەکە وەجی وەکە هیوەیە گۆ سەری وەکە حەژیرێکێ بچووک گۆ هات. Kete mihrabê de û destê xwe werê kir. Got ya Reb, got sibê hatin te ew vegerandin. Nîro hatin te ew vegerandin. Esrê hatin te ew vegerandin. Ya Reb bide xatirê min. Bide xatirê min. Malik bi Dînar got ez cihê xwe rabû, pora serê min rabû. Got wellahî gurmîniyek ji camiyê hat, got baran hat, gotina xwe timam nekir bin camiyê tijî av bû. Allah! Ka ev zatê halo. Derket xwe neêşa, destê xwe hilda û dua. Teqîbayê kir hate malê. Mala wî nas kir, raşte heriyê li derî xist. Sibê hat, got ev mala kî ye? Got ev mala filan kes a, kolekî wî hene koleka difiroşe. Got ez dixwazim kolekî bikirim. Yekî bejn û bala wî şipal anî got ez vî navim. Mêrxasek anî zend û bendî wî verê got ez vî navim. Egîdek bav egîd anî got ez vî navim. Xwediyê wa evda got heyran xwediyekî serhejîr maye. Wallahi yekî serhejîr maye. Xwedê bi kêrî îjî naye. Got ez vî divim. Çiqas îro mihtacê wan e. Pêxember gotî innema turhamune bi duafaikum zata rehm li we dibare bi xêra feqîra bi xêra ehlê Xwedê. Malik destî girt û bir. Anî malê gote Malik got ez benî got çi ya? Got ji min baştir hebûn çima te nebir. Xwedê ez bi kêrî îş nayê. Ez qeweta min tune ya. Kêrî avê nayê, kêrî kolana erdê nayê. Kê tiştkî nayê çima te ez kirî. Malik got nem dî te çi kir şevîdî te çi kir. Got min çi kir ez benî. Got şevîdî tatî camê te ev dua kir. Got yanliş ew ne ez. Malik ibn Dinar got tu yî te halo got te halo got. Wextê got nas kir destê xwe cardin hilda ve erşê Xuda got ya sahibe sirri inne sirre qed zahara ya xwediyê sirr û esrara eva belî bû alemê ez nas kirim fela atiqu eyşen ala dunya ba'de me iştehara piştî got alemê ez nas kirim ya Rabbî heyatan bi cerhên bistîne jê destê xwe daxist û mir. Ehlê Xwedê werê ne. Ehlê Xwedê werê ne. Hafizê welatê Şamê Xwedê Teala ji bin zulma dijmin û neyara derxê û erda musulmana Xwedê Teala ji bin zulma zalima derxê. Beriya hezarê sedê sala got yek hespeke wî hebû erebeke wî hebû be'can difirotin gunda got yekî Xwedê nenas pê re swar bû. Û berî got min bide filan gundî ez nas dikim kiriya xwe min be got de kerem ke ez perê xwe ji nibli xêran de êvara înê ye. Anî anî daristan daristan rê rê anî newalekê got bisekin û dakif. Raşte xincera xwe got heyra dewa çi li min dikî? Got perê bi xwe re bîne. Serî wî girt nerî got pênc mirovê weke wî kuştine. Pênc zilam kuştine di min de. Got heyra ez dexlê Xwedê û pêxember im. Zarokê min sê çar zarokê min pîreka min felcê lê xistiye wan min nekujiya. Ez zarokê min yetam nehêle ez dexlê Xwedê me. Ê zalim ji ku rehma Xwedê di qelbê wî de heye. Ê zalim ji ku Xwedê nas dike. Ê zalim ji ku qedrê pêxember nas dike. Boş. Got me dexlê Xwedê her te tê min kujê. Bila ez du rik'et mêj bikim. Bêjê min zulm min ji tirsa vî zalimî min Fatîhe ji bîr kir. Fatîhe min ji bîr kir. Tehiyat min ji bîr kir. Û hema Xwedê Teala ser zimanê min ev ayeta han gerand, ev ayeta pîroz û mubarek. Emmen yucîbul mutterre îzâ de'âh. Kî ye têkeve tangayiyê ku Xwedê Teala were pêva? Û ev dua min sucûda xwe de xwand, min rukûa xwe de xwand, min tehiyat xwand, min fatihê de xwand. Bêjê dengê gurniyîkê hat. Min li pişt xwe nerî got ew ê zalim şîşeke werê qalin di kezeba wî ve derketiye. Got min erê yekî siwarê hespê ya nûr ser nûrê ya. Got min got Xwedê Teala ji te razî tu kî? Got ez qasidê Xwediyê ayetê me, ez milaketê ezmanê yekê me. Emmen yucîbul mutterre îzâ de'a. Kanî duayê qelba, kanî du hêsirê çava, kanî duayê dest şikestiya. Gelê musulmana ev duayê ha sîlaha Ustad Bedî'uzzeman bêjê nebêje ez dua dikim gereke ti heqê xwe ji dua nexwazê li benda qebûlkirinê nemîne. Ev duayê ha îbadet e. Ma wextê tu li mêj dikê tu heqê xwe ji Xwedê Teala dixwazê. Tu bê heqê Xwedê li min e. Ev dua jî heqê Xwedê Teala li te ye. Bike bê muqabil. Dawî de Îmamê Seyûtî kitêba Eddurrul Mensûr fil Qewlil Me'thûr got ji pêxember pirsîn aleyhisselatu wesselam Ya Resûlallah eqerîbun Rabbuna fenunacîh Xwedê Teala nêzîkî me ye em pê re bipeyvin dua bikin. Em beîdun fenunadî yan Xwedê Teala dûr e em gazî kin. Ev ayete ha nazil bûye Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî fe innî qerîb. Eger evdê min ya hebîbê min gazî min kir ji wa re bêje ez nêzîk im. Innî qerîbun ucîbu da'wete da'î îzâ de'an. Em dua dikin qelbê me ne li mêjê ye, qelbê me ne ser dua ye, aqlê me li derekê dî ye. Ya ehlê îmanê, ev sîlahê han musexir bikin xizmeta nefsa xwe de û xizmeta dînê Xwedê Teala. Wellahî pêxember gotiye duayê mezlûma venagerê û duayê dayikê jî venagerê. Ev duayê misafir û xerîb û rêwî jî venagerê îlla qebûl bê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana duayê we qebûl bê. Xwedê Teala me li ber duayê saliha ewliyaa bidê. Amîn we eqûlu ma tesmeûne we estexfîrullaha lî we lekum. Elhamdulillah Hemd û sena ji cemala te re, ji nûra subhanî re, ji nûra te ya sermedî re ya Rabbî ku ev kaînatê han bi yek zimanî şukra te dikin, bi yek zimanî spasiya ni'metê te dikin, bi yek zimanî hemd û sena ji wecihê te re dikin. Heywan heywana zanê tu heyî ey Xwedayê me. Kevir û dar û newala zanê heyî tu heyî ey Xwedayê me. Kî ye înkara te bike ya Rabbî îlla însanê qelbî wî mirî ya Rabbî tu vî qelbê ha nemirêne tu hizkirina xwe têxê ya Rabbel Alemîn ya Rabbî tu nêzîkî me yî ji bêhtir ji demarê qelba û ji demarê çava û ji demarê mêjiya ya Rabbî erê em gunehkarên lê rehma xwe bi me de bide xatirê vê tengahiyê me Vê zeîfiya me, vê bêqewetiya me ya Rebbel Alemîn. Ez wesiyeta teqwayiya Xwedê Teala nefsa xwe a gunehkar dikim berî we gelê misilmanan Xwedê vegerin û di rojê fereh de Xwedê nas bikin. Xwedê Teala rojê tengayiyê we ji bîr nake. Ji min bipirse sebebê dua qebûl bin çi ne? Heta duayê min misilman qebûl bê çi ye? Ya ewil heta duayê te qebûl bê birayê min ê misilman gereke tu malê heram nexwe. Guhdar bike Îmamê Malik Îbn Dînar wek Beyheqî kitaba Şu'ab el-Îman rîwayet kir. Got zemanê Benî Îsraîl derketin duayê baranê ku Xwedê Teala ji pêxemberî wî zemanî re got, Ji van rezîla re bêje, destê we bi xwînê lewitiye û zikê we tijî malê heram e, hûn hatine dua dikin, vegerin we bêhtir xezeba xwe, xezeba xwe, xezeba min ser xwe nazil kin. Malê heram got zikê însan de hebe duayê wê qebûl nabe. Vê zanibe. Heta dua qebûl bê divê heyat ji Xwedê Teala habe di ferahiyê de. Wek ê şair dibêjê Nehnu qewmun ned'u l-îlaha fî kulli kerbin. Heçîkî em in, em miletek in, em di tengayiyê Xwedê Teala nas dikin. Nehnu qewmun ned'u Allaha inde kulli kerbin thumma nensahu inde keşfil kurubi. Lê wextê Xwedê Teala Ev musîbet rakir, ev korona rakir, dîsa alemê bêrzebûna Xwedê Teala bike û bêemriyayî bike. Thumma nensahu inde keşfil kurubi keyfe nercu isticabeten li duain. Em ê çi hêvî bikin duayê me qebûl bê? Weqed seddedna tariqeha bi zunubi. Me riya dua tijî guneh kirine. Heta dua qebûl bê divê însanê mumin divê qelbê xwe safî bike û Xwedê vegerê û hayê ji Xwedê hebe. Sebebê siya ku dua qebûl bê Ji malê heram cardin dûr keve. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Rabbu eş'atin aghbarin يطيل الرجل السفر أشعثا أغبر يا رب ويدعو يا رب يا رب إنسانك مسافر وتعبي والشبر زاروكي خو خباتي تكي سرو بنيناكي ياغا آخا حرية چمنتو يا. Û destê xwe dike bijê ya Reb ya Reb ya Reb feqîr e ha feqîr e. Bijê enna yustecabu lehu. Pêxember bê ça dua wî qebûl bê. Malê wî heram, xwarina wî heram, ava wî heram, melbes çeqî wî heram. Saedê kurê Ebî Weqas hatî cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got qurban ez dixwazim duayê min qebûl bê. Ez dixwazim duayê min qebûl bê. Pêxember got çi sallallahu aleyhi ve sellem? Got ya Saedê kurê Weqas got cihê pariyê xwe helal bike duayê te qebûl bê. Cihê pariyê xwe helal bike wê duayê te qebûl bê. Em jî inşaallah hemî dua kin Xwedê Teala duayê me qebûl bike û bide xatirê gunehkariyê gunehkariyê me xatirê feqîrê me faqê xatirê zarokê biçûk xatirê heywanê ker û la xatirê şêx û ewliya û saliha. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر دعاء تنقلي برا خذ تعالى دعاء مو دعاء وظالغ نجرين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات يا ربي أمشتبه في نبونات دعاء قبول دعاء ما قبول بك يا رب. ئەگەر دوعا قبول نەبێ یا ربی ژ گونهێ مە ژ نەفسا مەیە یا ربی تو گومان ناکەی بەهوەریا مەدە یا رب. یا ربی تو دوعای ڤان موسڵمانە قبول بکەی یا ربی تو دوعای مە سەر چاوێ مە نەخێ یا رب. ڤان دەستێ هان ڤا هەستیێ خوار ڤالا ڤا نەگرینە یا رب العالمین. مەژ بەرەکەتا ڕۆژا جمعێ و دوعاتی دە قبول بێ ژ ڤێ ساعەتێ مەحروم نەکە یا رب العالمین. مە بنویسە ژ ئەهلی ئیمانێ ڤێ ساعەتەها یا رب. تبکی هەبوونا مەسەر ئیمانێ بێ ومرنا مەسەر ئیمانێ بێ یا رب. یا ربی تحافظا مەژ مالی حرام بکێ ومالی فەقیرا بکێ ومالی مەزلوما بکێ وتحافظا ما ظلم و زۆرداریا ظالما خودی ناسا بکێ یا رب العالمین. یا ربی تو تمام وڵاتی دنیای خۆشیە و خێرێ و بەرەکەتی بخێ یا رب العالمین. تایبەتی وڵاتی مسلمانە یا ربی وڵاتی خێر و بەرەکەتی خێرێ بخێ یا ارحم الراحمین. عدالت تێدە پەیدە بێ یا ارحم الراحمین. یا ربی بێ ساعەتا ڕۆژا جمعە مبارک. چخا ئینسانی فەقیر هەنە ڕزقێ وا تەنگە ڕزقێ وا فەرهەم بکە. چخا ئینسانی نەخۆشیەوە هەنە نەخۆشیەوە شەفا بکە. چخا ئینسانی نەساغ هەنە بێ نەساغیا بخە کەفارەتا گونهێوان. چخا ئینسانی خۆرتی مەقیزی مەجریا ئیسلامی دوورت یا ربی توان هدایەت بکێ و توان بەگەرن یا ربی. وتجعل مبوان بكل بك يا رب العالمين. بخي سميان دولة إسلامي را دولة محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام. يا ربي مصيبتها ما نخي ديني ما مصيبتها ما نخي إسلامي دا مصيبتها ما نخي بهوري دا. يا ربي تبكي مرن سر مسبك بي حفظة مجمرني كربي بك يا رب. حفظة مج مزلا وتعريبونا بك يا رب. بحفظة مج رجا قيامتي ورشيا بك يا رب. حفظة مج برا صلاتي بقي وكتنا بك يا رب العالمين. حشر محشرة بجماعتها وتمام مسلمانا بنسوه سيوانا في محمد عليه الصلاة والسلام دبي يا رب. مودي وباغي ما. آمين. دسي في خمر أضا حوضك وسري بالدماء. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون.